Governu halo lansamentu komersiál ba kabu submarinu fibra ótika ba operadór telekomunikasaun sira. Kabu Timor-Leste sei fó deskontu to'o porsentu 50 ba operadór telekomunikasaun sira iha fulan Agostu nia laran. Tersa ne'e, Governu Timor-Leste halo ona lansamentu komersiál kabu submarinu ba operadór telekomunikasaun sira ho velosidade internet ne'ebé lais no baratu. Ho lansamentu ne'e, Governu mak sei fornese liña internet ba instituisaun Estadu sira, operadór telekomunikasaun no ICP mak sei fornese internet ba populasaun sira, asesu no depende ba nesesidade merkadu nian. Primeiru-Ministru agradese ba entidade hotu nia kontribuisaun ba projetu kabu submarinu ne'e to'o finaliza. Agradese ba ema hotu-hotu nian ne'ebé kontribui ona ba projetu ida-ne'e iha tinan barak laran. Konkista ida-ne'e ezije planeamentu ba longu prazu, koñesimentus téknikus, kooperasaun entre instituisoens ho servisu maka'as husi timoroan sira hamutuk ho profisionais internasionais. Ohin ne'e hanesan konkista importante ida, maibé presiza halo barak liután. Ministru Transporte no Komunikasaun hateten, komersializasaun kabu submarinu ne'e sei jere husi Cabos de Timor-Leste, empreza públika ne'ebé responsavel ba jestaun infraestrutura estratéjika. Ita to'o momentu ida ita lansa ba komersiál, tanba buat hotu preparadu ona. Ne'ebé maluk jornalista sira, hakarak hatete ba públiku katak, bom, investimentu boot ida, mas hanesan timoroan, ita hotu tenke, liuliu ba sira ne'ebé maka peritu ka matenek iha setór telekomunikasaun ho IT nian. La'ós de'it sira ne'ebé iha governu maka tenke sai, mas ha'u husu ba timoroan sira kontinua hamutuk, halo diskusaun para oinsá ba oin ne'e tuir mensajen Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian. Oportunidade mak ohin, lori vantajen, maibé lori mós dezafius ba Timor, tanba ita tenke hakat pasu foun, liga ba seguransa sibernétika, liga ba cybercrime, ho sasán sira-ne'e hotu, prosesu la'o hela. Agora, kapasidade ne'e hira? Hanesan ita temi beibeik, kapasidade kabu Vocus nian 27 terabit. Ne'e Vocus nian. Ita-nian kapasidade kabu ne'e 13.5 terabit. Presu kabu submarinu iha merkadu ho presu hahú husi dolar 18 to'o dolar 34, hahú iha lansamentu to'o iha loron 31 fulan Agostu 2026, CTL EP sei fó deskontu porsentu 50 ba operadór sira ne'ebé sei sosa internet kabu submarinu. Projetu kabu submarinu ne'e husi inísiu to'o remata governu aloka orsamentu hamutuk millaun 43. Adérito Ximenes, Benvina Ximenes, GMN.